Ándale, Durango de Euskal Herria, ándale. Iepa, iepa. Cuadrilla, hemen hastea, Paulipotea. Iepa. Paulipote. Pausta bat, ze polita, baina ze polita eta ze ondo gehatu ditzaken Paulista, Nefan entzako, Paufario, txipun. Euskal duzue, ze pintxo jarra, Solomoa, albarra dauta, irugi jarra eta arrotza perrekituakin. Urgo geltokia, Mikeldi geltokia. Ha. ¡Ay! No me vea mi madre. ¿Tu madre? Bueno, poses, guapo. Vaya, zenbat urte dazka? 90. Kiston urte pila. Es Mikeldi geltokia. Geltokia. Aquí está el arejasotzaile. Funciona. Está cogiendo la piedra. Aquí está el cerdito de Mikeldi, nuestro cerdo del pueblo. Y bueno, y se van a chinga, ¿va? A chinga, ¿qué tal chinga? Paulipote. Entzun, esate egiten, baina esate entzute berarretik, zer listo. Paulipotea. ¡Ah! ¡Mierda! Zeharra dauen arkupeko pintxoak. Xauxan. Mesón berria, barriga la mía. ¡Iepa! ¡Ante tiene! ¡Iepa! Tragoa gratis antzatekan, Ni Gervasio esatzen ate Paulina. Gervasio deitu dira, baina ez, Paulino. Alpino, al pan y al vino, y si no que le digan a Paulino. Barkatu, hemen pitxopotiak eta nun izaten dira, hemen. Pitxopote? Bai. Euskaraz pixka bat, kastellano, irlandez, inglés. Euskaraz pixka bat. Euskara, aitzalde zuen, argi. Euskaraz ez dut ulertzen. Baina, nekua. Pixka bat ez mucho, pixka bat ez mucho. Hori da. Durango pitxopote. Orain, bai. Bien, politena, A ver, pintxo bat. Ez utzi, hemen uste aurkitu dela pintxo bia. Paulipotea.